moelio Nyabeta aye Nyabeta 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 muno muya Nyabeta muno moitonga Nyabeta na mangana Sawa. Ne. Nje kwanda ngere. Tuko cha sobo pole no timoka mbodi na kibukiete. Okay. Ndabi angekere kwanda ngere kwangu wangu mbate binte binge mbanda okarabe. Sanya. Ntungira na kurangire kire very important. Akimugaga. Buya ni cheating on you. Buya ni nimo maete via. Tulo chino mwana mumromi. Ani tu korara ni. Buya ni anakucheat. Ani mchango bate. Nani no choro. Ya wase kamugaga igoro mumurana rostenka. Wengenere rikorigima. Ndiye kabo. Usirende bakabera bakunya batebane buna banchaine. Kane butukikira tukurara nerisi nyayengo chini na bwata. Chie SMS chiroro mugaga kodigire utashanga. You attempted to call me. Wameti simnyaye ngukire. Hello. Nyabeta. Nayo ukwana. Ana temire kugwakire simi yao nyanya kwa wakigoire. Ngayore. Ntebia na bongoja. Sai na bongoja. Hakina temire kugwakire simi yo matuka mange ngwanya konyora koigore. Bakabona nabo yani sinye entongo karakonya. Sawa. Sai ya ngojana. Chitai kai ibele chioka. Sai. Boyan. Koyoyomo. Riwanchiti. Nyere takubegeti nkore. Abarinde onye ke kalenga boyan abagon korera iga after all this time sipogete kuru enkoro yana mwete enkoro. Karati gang. Sawa. Wana narengere diga kinkia wo korera yi. Imeti no mwanchiti. Kina bura ncho muntu na muntu uta wanchiti.
Nini actually na changote. Kwana gote nene taigo kwana go. Mugaka yani kila kitu kuna este ndoche obongo bwane egwachu kwa buturubani anyway nonsense. Ya irangora. Tigagwanchu umuntu tagwanjite. Mugaka nabuna gotebeti. I have feelings for you. Ningwanjite mugaka. Nani ndoche yani isekonge chansiga. Ninche nawo konyo obugimo. Tigana nechi nkora kitagwanjite mugaka. Oya ni aro pita wanchitu. Igora nange no musacha nyumba. I'm telling you from my heart. Wanchitu mugaka. Oya ni aro pita wanchitu. Igora nange no musacha nyumba. I'm telling you from my heart. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka gusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri juma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsesano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu ubwo mubiro na bwo obonda bwao chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yo mwakoyo nigotwerure korokia obwanjani boito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiriage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabisi cyite cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe guse wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo wikirana neke wakyao ky'ubwanchani unabone endagera chianga ibirarero ebitamba by'aboceni by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyuri gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo
Keumbu Children's Home Valentine Charity igekuletwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatleaf, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Nyabeta. Nakibona ogendrete. Mbiyandi kabisa mama. Kanjabona na ranga ki enagotome tocho korora nyatichi ugachoka berrani. Mete kwanza tore ikaransa mama korekanya. Tikabona tore kanyansi. Ngeresa ngo ngaibonsi bagenda bona. Anti abo giteke mambi akende ikiombe tarairana. Sagina moga kanche nabo kananyora mbaiya. Abana abo bangere koyo gensa bona. Nyatichi nere na mario gachikuwe. Akintare como nyatinya gochera kinende kona konyorire na arombia. Bono na kibono ngakinya tiche agendrete. Nyatichi mbiyari. Mbiyari kabisa. Igana riya na igure biya kuibuga. Na mwese komenta na rambiyari. Ambiyari kabisa kyo muntu mbiyari. Tuanya komera na korito umera na telirie wikeli Yesu kuku na tebalero tikangiche ndamorora iga. Bona na nyori na mu Misiri. Ende to kumuganya rende turabe utanaye. Ya tingo muganya umete muna bwa muna gwachita kirege ndo geteneni. Nsibie binto ngende chiro nkora gosengaki. Bone egasi embucherete. Agi mama nenche na rati ganda ravute si anti. Eko buta tali bobe lakini ko gwatomiru. Mbu yakoirana na koirana gocha koirani report. Tali ngo gotomu gwacha kwa berra nipi. Ose nango tebeti oche igo na ndoirani. Omwana omuyana oli ogotomwa ogendo iko report na ndoirani. Ase ngencho ninche bwe kande gali echiro ninche bwe kande ngwetana na gochia netakeire gwacha kwa rankoni. Aba na magosa na kwete lakini ninche lakini tiganda arabutaki. Abakwarolire? Nje timbu atimangana rinde gukora bera ndibono opranete koirana. Yanda rabene bane wiki. Wiki ngima. Osti ande sagini ka goche. Matige magoche. Sabo kena royo. Nakibono. Biande ba. Njabono na peto kwana yento kiteke Baba inchoyo posibwa ka siboka ngokuru ngoro ndebi ke bwato tegete bonde boni. Mata ite okubuli nakia. No bwate girlfriend yansi. Girlfriend. Mbwate. Okwana gani? Nsiboke te koro ase ngoro ya girlfriend mbwate. Nki nkolye no rango ko ngai. Ngore gukorwani ba. Igo kiri na gotebi turanjera mpaka boni. Tindanjera nase ngenchondo chena nko ngai nererio. Tingo nyara kuri boli mundi bokima. Kiri na gote inche na gotebi. Andi nsiboke te koro ase ngoro. Napikite kona nsingore. Napikite kwa gose. To make cover one thing ase ngencho ukwane ken. Achile batema live yana. Murai gana adenga. Mbakari konga attention. Timanya tingi nakona. Ba uno kora kana buye yondo chino ni byoke byago ni bisera. Uyo kora kana kabisa ikano wali chiko tichonsi ndoti sia banyaruka. Igabona ngope. Njero mwiske nanchi to mumage tore koro ku. Onchomba. Ona onchomba yo. Ngora na ngora go force. Lafu kutia sari. Ase ngenchomo anchite. Lakini anatanga anchite. Nga kyo koro to kama ngata ku anchite. Ngie kworoki. Design yago behave. Ngomo kwanera tatageti kon kwanera. Akondama. Akora masingi yake.
ase ngenjo na express lina kuchia sana baba bona ngamanya na ki ujuno konya gwechanda ngwechanda no monto totagenda nera tambi na cha kontenga na nganje telito mwete na bora nyore gukupima kwa gukupima iga ernera na gwanje tumwete ndo basacha ngo cha turi twa bisamanga na mangi na bwanja ni boito turi raisi na bora nyore nera akora pima arenga nga yuikerete because na bera to ngo motemo mwete rafu ya bonika ni bwate challenges tia bene lakini design yako bie akora nanchi to monto munga na nchipona na arenga tingo nyako force genta sigeta ke njibone ngentananga hotebi baba mbuyo koreka na no munya kimyole nyasaye konyora tararo sekera gutungite mbuye no na maiza gakoreka na buya sana masira kuri baba none ngenjo kwa pia iyo bona nakikwa wakura ase ngencho na bugo tigana nkariyo bwate tagenda bechumo ase ngencho wante no bwate baba ni mbwato mondo lakini nene ntaite ngote bike maene kirikuru ike maene kone ke maene kenyene era aroti mbwate mo nkirende kwale ko ngainira bana bose baba kuikana eli kuikanda pima because na bera atoke no mondo ko tomoche kontema ya tiri ko ngainereri bo maene kinda atwale ngao ne ke maene ko tero to no njombo ngai wachete sabi ntigango te njibuna ndiga narura sako ngwera sase narure nanya na bora kumisana konye ensibiri onya sina bikiri tingo nyara kweresa sai tingo nyara no kukweresa mbara bibangire te iga asayu hasiki bawo osi nchitimiti ningona ko gosera ikikarapia ko gara abubansi bite bagansiba tingo nyara kweresa andi timiti nasiki tumaitiro nas kwalengi none asina rengi sagi ni tingo nyara kweresa banda butu bara uchino noyo nchiti tingo nyara ko ba identify ntere bwe kamaite no yonse bitimba ka kwanyori na kwanyori Winero muntu na nyara wa identify boni gani monyora para tingo mwe basingi nchonero ngonyi ebe tumanyi bintu na eteire karuta iyo tindi korara na atarire amakori weta gukuriki na nya gukorora bakabona timeti konya sole nkyo gwetera inyora na gotebe tinga ninkorende asikurukere kende gyonse kerikera abekebe kocha sole osegoche story lakini bono abantu bakakubwata bagakoya intaiyo oni gante totokole ndete bono bere na inchi kera lituko kera chinza naliona nyare kwikira ni ira yana yo gukorera because boni gani ngoteinga oende seino tingo chikobera seino nkorende boni ngento to gokora nyabera la kikosa twende seino nanchi buna kwenye ukunya ikirego ari asensibiri nanchi kwenye nabo moyo no kwihuba bo igomano watebiri twende seino no rabe save because igari nabo ngo protect kera chinsa okonyora tole naye bano sadini twachire seino ncho mete buna kwanyora nayo umuntu mutangani naye nyora
karati ndeti mangana ma umete nabuganche nkoyi togende tupanga mang'ana omo no wanze college yao nande muna gwapangite gwatebete ng'ankonyorore grade ekiya ogende nasingi osogende obwalimu bono ma kwamanyire kugenda kwakorire kwaburukanirie gosori kwanyorire deep brain bono nane nakinarengereri ng'aki tigang'iche iga inche nkoimoki togende tobange ng'aki okogende college ase ng'encho bono iga maite egavana nkona korwire chikwirende chibasari ntagete bwebange ogenda kanande kero ngokwana tokonya gokwana kero ngokwana watigana kwana nakora pi ase ng'encho ongeche tigobe pi manyanya no mwana kware gwete kirasini bono kwamanyire korwo gwachire kwakorire gosori paka kwanyorire deep brain ima ayoro chabano amagisi ayoro chako gogeti yatangogetiaro lakini neba nisi ningagete sauti metinko ira nende school Nyabeta Monyesi mena bua taria sina bekire ningotebi ng'akingi gwete nyoko mama etebo ni goromo yo no rebuna ya ninko chine gubobe the way you are very handsome like this montache gochesera nenkoro chisimbo konyaro kongembulira ne cheki bona yorarore ntete ongorokyo bwanchani Nyabeta Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo rikorokana emambia. Negati ya byorokererio byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweri tukeri bigia. Nakiye kogera to korentera umurubirio wensakia. Umirana na inche Job Maangi. Nenche Dorcas Kemoma. Kila litukoria wiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambia. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagendrete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya Dorcas. Nakwereganire imiyo mu rubiro rw'ensakia. Dorcas ni yariganire bene asomo rubiro rw'ensakia. Nencho boigo ne yariganire imiyo mu rubiro rw'ensakia. Naye yariganire bene toroseri tukoriao.
chitariki 14 chakera omutinyu kaberekera omwaka eri neri tuko lyokorokia obwanjani ochase balitwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ishi na mi. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ochasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiria geke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabisi cyitwe cyo gutuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabugwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyo kubahorokia obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Gusii Urban Best. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Kiorokarire goseke manyerere ng'omwancho morigire cyaragire cinsa isato ciabono botuka sentunde ndetokomera na sembeo ndetonyara ko bato kumanyinganyare ko bagagwateka kuruba kete goikera cinga kibune kijosha uta nere tokobwaterana nere ko eneke buna gochere gwetera somo no bimanyerero Petra mukira nabo igonyara ko bakoneke ngaliogi ne cibica cya gocera senchera yoboikera nugura nanda asege ketali getambe ndetonyara ko bato kumanyanya amona inganyare ko bagagwateka. Mwanchomo rigereria na mange anyareko bagagwateka kuruba ketego ikera cinga kibune cinga ki abariki baito bamwana maye bagenda tukaba kwebusura cingongo sekerenga yokoneke ngabanyareko babagusanga amo na into ya selibo wa eli munyora bo igona boko yabwate gwetera semitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se omtandao we website www.ndizitv.net emarago yabone literana ngoro kwa Jos Fatamisi kokoarigania tonyare ko batogosanga monahe kuri umucakano goikera omwari amaya cinsa isato ciabono botuka senchira yoboikera no mwancho murigeria nigagochaka kurwa se constituency ya Bonchari selitkolero abarai kurwa se Kiombe kya Gusii nyagetinge ko ubaterana amona barai boigobe Kiombe kelia uongozi wa utu kurwa se ensemo gosa se constituency ya Bonchari banyara ko bakomerana imego dia tabaka se kerenga gyokorotota yori cinjira abaranyare ko ba
bagosegeta omurembe nonyera bo nigo abarai abo n'ababwatani bo igobe kiombeki banyarako babakugikiria okong'usanana n'ekisegi gose n'amaberera y'ekisegi kisiasa yenyareko bagakorrekana asobwango iga gati ya omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nabo igo omobunge we constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro nigo banyarako bakoburia abarai abo banyareko bakurigania baumerane linde banyareko bakobeka okobwatana okuya nabo igo kwenekia buna banyareko bakobwaterana sekerenga igiokorekia buna banyareko bagwikirania chira chamagendro banyareko bakoriera ababwatani babure chisamo chiri batererete chinga kibareko bakoriga chikora wone gintu twari gusaba indwe tiga abantu ababagenki bakona kubasuguma namangana ngakero umuntu tigo manarorekane munaro burito bwaye abantu abwekara tuwabapimite tukabachikura ntuwarocho burito bwabo naende obatagite bakorere keroyo bono tutagite babwatane nabali bakona kogenka mangana yo babatige egera bomura bakore gasingiya igo twange kubasaba bali bagweta maega bana kubeta abe bicara egere basikani twabamanyire kachimutiga mangana yo kubete bicara egere aba batokorere gasi anja samalita nenkuru kumindi barongo mbuki korwa igitutu chache notes iga bana baito intwegendo togosaba na masikani musikane inwa se inwe kende gyonsi gekonyara koba gekoba sea tiga gutigana irangirania mochi chamo mukwane abo barorora bakuna ko batukuri babatebinga Mr. Ati kabaiga Mr. Osoro kabaiga ya bakani mubatebinga intuna abana bamo tiga toikanamo tonyara koba tokugambamo ebintu byeitu titonyara koba tokubisiarira ebirogo birimo bwate na bitogwetogeria karo tokoyonde twarusi gobia na bangina barusi birebi embeye mutare kogenda muikaranse ngaiya gusakurwa naende nkimokobuna bono inu na bana baitu muri ntokugania torore ng'amoko na gusigikania igo igatutagete ng'amwirani obwanchani oyo minto sore karo kwanyore kerugo keriga tuagoka tukarora ng'amaene na intu na otoro ime ya serikali oyo minto Simbarati ekero kwabega abana gatuagoka tukarora ng'atwanyoriro mumura bw'echinguru amaene orareta maunchururi ase seitoga ige county ito ya Gusii igo bono rero twacha togoteba ng'aba minto okogosana nabokore iranira namo una bana abamo ba Gusii egera ebisa kubinde mbiki gotosekera omorembe nerekurate kurwase ababwatani habu bebyo bibere totigarite ime county ya Kisii anene magega ya chinyomba choborari ao kobwatia oroboti na kobeka tenene omochando omwana oyo mukurase county ya Nyamira yoringe entakana geneta kobagwetera nigobono ababwatani abasamaria abayabagendeta kobagwesokia na kweneke bono omwana oyo nyare kobagusirwa senchera yobo ikiranugati yabara yabanyara kobagwesokia no mochumbe we constituency ya Nakuru we Samuel uyenyaleta ko bakomusira umwana uyenyaleta ko bagakogendera amone chisemia sobwango iga anene omugosore gose umubwatani we chigosori cyo kwegya Eric Omondi neririganyaleta ko bagagwesokia na koena na obokonyi kwenekia buna umwana uyo unyaleta ko bagakogorerwa endemero nabo igomoroberi bugo chaka ko mwagachira enyomba asensemo ya keumbu ochaka boikerano Juli Kerubo nanyara ko bagawikirania ase omoroberi oyibo bwagachiwe chinyomba na gutwaliganira orobotiro kobatia maega yomagano bu mwana James obeta kumorekwa buna no mwana entakana boigo otagetobokonyi na boigo ebyombe ao bikaba bigwesokia asengencho komosira gati abo no mubunge Nakuru West Samuel Arama uyo nyaritega kwerwa kumwakanere school fees nebinto binde mzazi hata mmoja nimesoma kwa uchungu nimevumilia toka darasa la kwanza mpaka darasa la 8 nimetembea kwa mguu toka nyumbani mpaka hapa hivi naomba tu nisaidiwe wana nigo omwana oyo agenda takanyorobo konyi ase oyo bwango igano mogosori bwechigosori chokwegia Eric Omondi nekiombe kiaye sisi kwa sisi eso kirie n'abakenya bande bari no kuganyo okuya babeire bakwerwa na kumogorera umugondo boigo kumosira kumwagachera enyomba Keumbu tunajengea kijana yetu James ule kijana alitrend kwa TikTok
tukaita Wakenya wamnulie land na wamjenge. Tumetafuta land Kisii kwote tukapata hapa, so kazi inaendelea. Tunaomba Mungu by tuombea 3 days, so tutasukuma watu ishi at least tuone nyumba imesimama. But tulipata hapa Keumbu, na ukiona hapo nyuma yangu ni community ndio wameshika nyumba wanajenga. Watu wa Keumbu wote. Hizi ni matofali za Keumbu. Hizi ni wilbaro za Keumbu. Na sasa Joseph atakuwa kijana wa Keumbu. Leo tuko mahali inaitwa Keumbu hapa nyuma ya St. Paul Samasago courtesy of Sisi kwa Sisi ya Eric Omondi. Tuko hapa kufanya charity work ya ule mama ambaye mjukuu wake alitrend pale online, na tuko hapa kumsaidia kuinua nyumba, na mkiona foundation tumemaliza, ndio tumeanza kujenga na matofali, na baada ya siku 2-3 mtaona nyumba ni kama inakaribia kuisha. Nashukuru sana to the Kisii young investors na young contractors. Ile kitu naweza waambia ni tushikane sisi kwa umoja, pia sisi tukue na nguvu kama wazee. Gukwana Negitoseni kia Ndizi TV ekikeirerete gokoraya na sengencho abire kago kunwa no gochandika kwa Bakenya na komocha serikali asichira yabarierete. Kama Eric Omondi nafanya kazi na Wakenya, sio wa Kisii. Sifanyi na Wajaluo. Na hii kazi tunafanya kwa sababu tuko na rais mwenye ni muongo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Ameishi na uongo. Akifungua mdomo ni uongo, akikampeni ni uongo. Anasema atatenga, atafanya. He is a liar. He's a lying president. Tulimpigia kura akisema kwamba boda watu wa mjengo, mama mboga watainuka. Na kuna mpango. Hakuna mipango, na tunapanga, na tunatenga, na tutafanya, na tutahakikisha ya kwamba in the next 2 months. In the next 2 months. Unaona? Rais ni mtu wa kupanga. Sabona rurogo sabago chia sabarai kubatrana nere asogo konya enkeye n'abantu bande bari no kuganya bunuku. Wamalize nyumba. Hizi kitu mimi nimeanza, mimi niko na hasira hapa saa hizi sana. Wakuja wachukue nyumba wamalizie umama na wamalize le bridge. Wakenya wametuma pesa mingi sana. Mimi nikikuja hapa ndio kinaanza kuniramba. Unaget? Mimi wanatumanga ka 3 million. Sema nataka bridge itaanza kukuramba. Vijana wanalipwa. Huyu anakuambia wheelbarrow, huyu anakuambia wajakula, maji, kokoto, nini, transport, nini, steam. Kumbe naambiwa nyumba inakuanga na stima, inafaa tuvurute. Kumbe inakuanga na wiring, kumbe kuna finishing. Kumbe yani sasa waheshimiwa na ni marafiki zangu sana. Marafiki zangu wanajijua, na marafiki wangu wanakuanga nao Nairobi. Kuja watusaidie, mepeke kidogo hapa. Afanda ametoa mabati. Wakenya wametoa pesa. Kuja wamalize, wapatie mama kazi. Nigo abamenyi benseme yo bamwakera mbuya mono na kumusaba agendera kokonya abande abangi. Yega nonka masabu gwere rieri kyomondi minambya mona serasi yonsi akakorire ande atwara moyo akonya Abakenya abangi gwetani yakonyire. Ngaripota Negitoseni kia Ndizi TV ninche Julie Kerubo. Biamono Julie Kerubo hasoroboti urwa senchira yobo ikiranuto goska moto ime county Nyamira echingaki abarai bagisiasa bagena tukaba gusegeta ekagori egekekia basa kinyara kobage gosana nia na maigerio yechikosi chiria chombo bundi bwokoboko bono nigo anene achire kobe kumanyekana nga chiskuru chinyinge chikona na maigerio ayebo bundi nigo chitaranyara ko chigosirwa senchira yobo ikirone serikali chechi county na boigo serikali nene ile kwenekia buna nyara ko bachigo ikirania amaganyo yabana bagene tukoba gutwara amaigiro nigo bono Paul Kapokara uyoro muriki utokorwa se county Nyamira nyara ko bagutarira eskuru ya Embaro iye gutuka imeye constituency ya Kitutu Masawa imeye county Nyamira na gutwariganira orobotiro kubatia gwikagaiga se skuru yiga ase togosanga muno mokonyi bumwarimu munene we skuru yiga sereta Joseph Kombo nigo agotwerera igoro ye chikozi chiri bakubwatuka ase skuru yiga na wowoza we bundise korosie gari na inde koruga abunko koratore welding na woja we bundise asogo sambili korosie mirango nditamagireti hogeto ayense ndi Elizabeth Embaro aiga to kwegeria obosoni mboro kapetnero arafu tailoring and dressmaking
tuichena computer nero masonari nero nigo hareiro buya bwechikose chiga asasegetire abantu abanene abasae n'abantu bebyale byonse kwebwatanya bunenchire yemo yo kwegendereria. Kenya yareri itegete abantu bari informed skill nego konye oachieve gold yawe ya mambi ninge gold onyore chibeso gukora onyara kokoroki we konyera we kose komenyera liko kunyara konyara liko kogende ekonda ngwakana shilingi 200 nchiko sana lakini okora onye mchengo kwe kiriwo fundi yo kunyora kwa advise ro enchirende okoyo na nyora go wakana shilingi 800 waseli wemo gotorchi besi ya okonyire nonyinabo nigo hagendere kubaga gusigete serikali kwene kibunanku bwate sire chiskure chiga nenchire yemo yo guchisira sebisagwa na wigo ne bintu binde byokurwa megelyo elyo batolia basaba iga bagendere ko babagwetere ngayenene ase binyoro ase account yetu ya Nyamira nko basaba mono egabana yeitunga kwebire chiskuru cha vocation training center nande iga isiko abanafunzi nabo bagocha mpaka nya facilities chiko nyara kwa chiko tusira mono ka kitokonye abanafunzi nabange baachire iga seito batayete ko soma mono kulende okogania okoro konge ente site of instructors tokonye rinde banyara kwa bagotusira bande basire vocation training centers chiri within your county abaiga negatia borokiwa abo bagosoma se eskure yiga bakorere iki kyabasukumete kwebwatania nabigo ko basegeta abasaye bande kwebwatania bunenchire yemo yo kwegenderia samatuko ali busyo asamarida nangor ku plan ko manyambaye na nchabone bana ko te skuru mwaka wa 2023 ngaranga egasia moko yerengia ngono ngachaga sembiri sapeti mbaro ngaranga nabango ngochore kosi ya tailoring and dressmaking. Samuel Tanguru Kudolfin Yanjama ni mwanafunzi wa kompyuta na kolte school last year. Ngarora before kwende university lazima uanze kutoka jini azino kwende university na boko nyora ninde ne kosi ya kompyuta juna bochi gongonya asobogi mabore moto nosomere kosi yo ku fashion design nande ndocho na yandu siria tambe ngonya kuvongonyere kono njengo te ya bana bali sikuba kole form 4 bacho begere kosi ye ya magoko ningia gekogera na beko bakonya kuchimoto gingo reportere getasene kiga kya obwanchete kya Ndizi TV koroge Gastin Semechiga chekanyero kimparo kigegotoka ime yeligo mawadi bunge yega yabo getutu bomasabe me county yega ya Nyamira inche gonkoro ko Polycarp okara Biamono omorikyo ito Polycarp okara sorobotiuru asenchera yobo ikiranturane me county ya Kisii nigo eskuru ya secondary ya Gianjere Friends yanyarakoba igogosie kwa beneli tukolia lero gwikira litukolia Jumanne ewiki egocha yenyuma ya borokiwa korobekana asogokana okunganyiwa ku mwalimu obo omonena aselieta David Onoko obonyo yobeire ase eskuru eyokuru mwaka w'ikirubere na 2022 wikabono ase okunganya kwae kwanyarakoba gokonganyiwa gosoko kwanekiwa nabigo omwalimu bw'eskuru ya secondary ibacho Kennedy Ochoi oyo okagere konyarakoba gwikirana ase eskuru iyo nechinga kicho korobekana huko kwa murembe nigobono abanyanyimbo kurwa ase getaseni ky'abanyanyimbo ya kyomu banyarakoba baguturwania okorobekana okwo kwa bana abube sukuru ekikyanyarakoba ikwirira abange gotigwa amone chingoma anonyabo nigo oboitongo banyarakoba kwanekiwa ase skuru eyo magega bono yo mwalimu oyo konyarakoba gwikirana bene nabo igogokwana amo na abana bo asebono obotukiwa nyareko bogochakibwa nonyabo nigo abo bisabe chisemi kurwase county ya Kisii abanyarakoba gwikirana asenseme yo batanyarakoba gukwana amuri nyumba choboraria Rabedo Boge mimi ndo student ni council wa Gianchere. So tulikuwa tuna demonstrate in a peaceful manner like sasa tulikuwa tunataka nini principal wetu aende. Tumekuja kutoka home tumesikia eti principal wetu anaenda. So
kuwaulizia hawatupei nini updates zote. Sasa ndo tumeona sasa tu demonstrate kwa road like sasa tujui nini principal wetu mbona anaenda. Tumedemonstrate tumefika Keumbu, polisi wamekuja kuanza kutupiga tu bure. Like sasa tulikuwa tunaharibu kitu chochote cha watu. Tulikuwa tunaheshima juu hawa ndo hizo pesa ndo zinatoka huko tunasomeshewa. So hao polisi wamekuja tu wamepiga nini, wamepiga boy mwingine hapo hivyo kichwa, wamemiza nini na msichana mwingine miguu amemfunja. Hadi mimi huku nimeumia. Huku chini kwa miguu. So ndo maana nataka nini niambie nini. Belo kipsa kwamba si hatutaki nini, si hatutaki principal wetu aende. Machogu, kama unasikia, si hatutaki nini principal wetu aende. Kani kurudi arudi, si hatutaki mwingine tunamtambua. Sawa, asante. Our Mr. Onoka back. Without Onoka, we will not settle in school. Yes. We have Onoka back. Yes. We need Mr. Onoka to be back. No peace. Without Onoka, we will not settle in school. No peace. Togosuka motu ime ya constituency ya Kitutu Chache South anene kurua ase Kenyoro Kenyabondo ni ubono obisi yo mochumbe oyo Anthony Kibagendi kubwatirana amo ne kiombe kelia giadara jambili vision volunteers Kenyara kobe gwesokia na goikirana ase Kenyore kyo soko ena nobo konyi gochia senga eyamo yanyara kobe komorekerwa mone chinyomba chobralia yanyarite kobe gotwara okoganonya nabo nigo omoga kabwenga eyo James Okeo anyarite koba gosomongino yanyarite koba korari miaka ibiri anyarite koba gegweta egwetera senchera ya omobasukana bwepara na komotigera maiga umugako yabana 11 habo banyare koba goba omochando omonene ochiase omugako yo gwetera asogotaikirania amagani abakira lituko gati yabo hokobaira ase chisukuru nabo igo ekwaneke bunonyare koba kwena nendagire saine ochiase abana bo magega ya mugano oyo komorekerwa nigo bono litikolia rero obisi yo nyara kobage gweso kene kyombekyo nakweneke bono bokonyi bwendagera nabo igo abana abo babwate omuchando gwechinda banyara kobago sibigwa senchera yoboikira mdipo na sanya no roboti orwa senchera yoboikirano one kero tu abaigeti channel na watu akagirito ngomongino nkubwenare ligere aira nari ndabana bai watekana no mubasokano webara oyobeta semia kebere ya erire Oika omosubati Evelyn Kwamboka gosirio bugima bwaye nigo atigete amati yaye asumu chando monene asebono litukulia rero obokonyi bonyara goika asinka eyoyo mugaka James Nyanga Okeo na rero yabanyagita alinga mbuyamone kya mwankonyi sana konya manene ngorari njara no ngonya kwani musikete nkoni konya nkoni musikete musikete nkoni konya nare drabana baisukari ana tuwa manyire gutigara bono na ande etabu enene mono abana aba ko barenda negasi nyina tayo mu muroyo minto mara ko minyokotionia umusie oirana abana ngosoma baraba banda bake kurende bono na masomo besa nchiri goisana no ni mesie no ni ndagera teri goisana Voigo nige gotebekana nigo bamenyete asobole mu butali obwabo maega yaba iboli babo gusira nakobatiga asobo kongobwe oyo mugato metwe negari pake paraka akahonchukana na marakaza karokule umwana yo mintonga sinyonga inko eko mukaye batebete nganko chikoe guturase igabulite pakarero igabuna tukwanaga enkeywe yabana ikominojo mo nigere asakongu goika asabana banyaruka gutagende skuru amatukonsi asekerenga giokorera abana bamwabo abake ili tatu mwabo anyare kogenda na kubaligeria endagera ya kila lituko. Nilipata watoto Iranda Hospital, walikuwa na malnutrition, walikuwa na dada yao huyo wa 15 years mwenye kwa primary school. Nilikuwa outreach na daraja mbili vision volunteers, nikaweza kufollow up, nikawapata kwa ward na ukweli walikuwa na jiggers na walikuwa na malnutrition. Tumekuwa tukifollow up pia na hizi jiggers, tunawaosha na tunawekea dawa. Kitu ningeomba sana ni hao watoto huyo wa 4 years na our twins waweze kupelekwa katika hata children's home for the
hadi 5 years iishe ndio malnutrition isiwashike tena, kwa sababu watoto wakiwa under 5 years bado malnutrition itawashika. Abisi yomubunge ukitutu chache South Anton Kibagendi niko yanyara wesokia na kubwatoka obokonyi bwa bene na kuburia abantu bonsi kubwaterana kosokia ebikora bunebiga chingakio chiboigo kurwa bisi yo MCA bwe ward ya Bogeka nigo boigo banyara kulieira yogo chikobasira asubwagachi. Tumetembea kwa huu mji leo kuja kuassess ile situation ambayo tulikuwa tumeona jana kwa TV, na kwa kweli tumeona kuwa kulikuwa na shida kubwa. Mheshimiwa Anthony Kibagendi ametutuma hapa na ofisi yote ya CDF na ofisi ya constituency tuweze kuleta chakula kwa hii familia ambao tuliona kama ilikuwa ni jambo ilihitajika kwa haraka. Pia tumewaletea uniforms au watoto na viatu za shule. Pia ameahidi kuwa atanunua mattress. Leo si mara ya kwanza, hata leo asubuhi tumekuwa hapa. Tumejaribu kuengage, tuone vile tunaweza saidia familia. Lakini jambo ambalo nataka kuomba waizani, kitu ya kwanza, the immediate need here ni kuhakikisha vile watoto watapata chakula ili waweze kustahimili kukaa nyumbani na kuenda shuleni. Ndio yule msichana akiongea akisema ya kwamba sometimes they work in shifts. Wanaenda shule kwa shift. Huyu akienda leo, mwingine atabaki nyumbani. Pia tunashukuru madaktari ambao wamekuwa wakisaidia familia. Kumbe wamekuwa na hii shughuli kwa muda sasa. Tunashukuru ile hatua wamepiga. Watoto hawakuwa na birth certificates. Hii familia haina shamba. Ile shamba wanakaa hapa ni ya shule, ndio maana shughuli nyingi haijafanyika katika hii boma. Coordinators, wazee wa mtaa waweze kuzileta ili tuweze kuzielewa mapema, tuone kama kuna njia tunaweza saidia. Mateywe ni goya gokera obokonyobwe na kwenelia ngambi mono ase bano babere no gosemelio konene eli banyari gusirwa gonchereria magimabo ankyo akimotokonye no ndo bwato bokonyi kurwandonsi bakiturigererie nkeye na botusinyire stokurwara stokogenda. Asante hata Kibagendi, asante sana kwa kunisaidia hivi. Bila walileta hii chakula, mchere na marawe, nasema asante. Ginko ripoteria Ndizi TV kurwa sekenyorukia Nyabondo kegotoke ward ya Bogeka imeyebunga ya kitutu chache South elietaliane Dipon asanya Biamono dipo na sanya soroboti urwa senchira yobo ikirane county ya Nyamira nigo bono kongusana na okonene kwanyale ko bokorekana gati yabarai ao hasengana elia bataranyara ko bagubwatera nago segwanchirana ase university ya Nyamira ira chikobage kwagachwa oyo bwango gonyale ko bakobwato kebirengeli biae no mwemsebe wodi yeligo manyambega gisesa bigonyale ko ba igako momochumo waziri wechisemi ime county ya Nyamira Emily ko kana no kumulikira omo vice chancellor bwa university ya Kisii huko asanyalete ko bagakorera anene ukugania kwa ya university ya chikobage kwa kino nabo nigo gisesa buganyale ko bagakobuli uko bwatira na kwa bene nabo igo omo vice chancellor yo anyale ko bagakonyara gosega ko oyenekia bunonyalire ko bagagotegerera chinsemo chionsi echo chibwate ukugania anene university chaka ko bagegikirana asenseme kino nabo nigo nyambega boigo anyara ko bagakori kali huko gochia somo vice chancellor asokoerera ebirengereri biae consultation ingiyati chitikoba chikorenta baro ya bonds piamo for them would deciding a location university erabe, but on January 22nd 2024 almost CC education county to Nyamira CPM Ilongaga akarikera Vice Chancellor Kisii University Professor Nathan Ogechi dirube dikomo tebinga a county ya selected school kurunga Ikonge boys keribogie tai ando bwari sere ngachibe na chio a location ya university Nyamira bwate 5 sub counties na rikere rirube omo Vice Chancellor Kisii University Professor Nathan Ogechi kumugoli ekero commission of higher education wako cha uchokoligeria asaya abere proposed no mosisi to education we county ya Nyamira asaya tatare not mugrango wamente kiamo gake yunere not mugrango so that in not mugrango constituency wande bari gari Konge boys ekeribogie tai o warisere na kiamo gake namba ibere wamago cha tutu masaba bari gari manga sengero bori mugorobo nene sana na manga sengere gere manga sub county na ande bati bari gere liga gamo ngone school yaito
na arogore mumboro rere no Masaba North ase ward yane namba 3 baende bora constituency bora mumboro ali Simbauti barigereri na ndebele kia onye high school aso mugaka osirete Nyagaramate te university ebe na aro barigereri bamaye kwenda West Mugrango barigeri ali school nga seneta Kibaso alafu na Nyamira KMTC namange twakwarigana mwancho mohirigereria ai maragoba yabono kulinda se yechinga kinebiro noto gwakira omosmari ama ya senchira yoboikira no chinsa isato chiabono mogoroba tigangereri bageri gwakara ngambia mono asengencho kweneka kwanyara koba omorigereria omuya wewe bwatekana no kubwatya emeroberia ito kuruba ketego ikira chinga kibune chigwetera semitanda ito ndo china bange Paul Muragwa kuruchisemo cha South Mugrango agotebanga biemono asengencho yamaiya nere kuru county 047 nero kunga kefo soro agotebanga notore ime yamaiya nari gokoro kwa kwangane aizo wanalietalia yaliokoliera agotanga no bare na mandevu gale ababwatani kurwa asobo sombi bwa para ebe sako elia kimawa sako agotanga egari ya KCH tanga no bare ime ya omorobeli maragoba yabono bia mana sengen chokwenekia amonyara ko mukubwatia amayaya nemerobeli twanyara ko batokubwatiria kurwa kete goikera chinga kibune chinabaganirie ho borigererio buya chinga kitonyara ko batokubwaterana amonere Joshua uta kweneke muna gocherwetera se omuno bwemanyario Petra Mukira nyara ko baga kwenekia buna chibichamunerio gi chiago cheira senchira yobo ikerneriterane ngoro kwa Josephat Amisi na kuganirie oborigererio buya bwemerobelio ye kubwatia ime ya Ndizi TV.